Feej ne, nws yuav qhov txog ncua na. Ib voog, tshuav ob voog xwb. Yam li zov tsis tau tav, tas mas kiag tus. Dub tshee. Yam sib zov loj tsis tau haib li zov no. Yog ntau ntev. Dej li ntws ntws no. Ploj nyuam qhuav tuaj tuaj dub. Nta kiv yuav kawg los. Qhov nyiaj tsawg li cas lawm? Tsis txhob sib zog. Cov no pheej nqi tuag lauj. Lub sib tswm no. Ho kuv yeej ntse los. Yim feeb ti, koj cov yim feeb, 15 feeb, 15 feeb nqis lawm. Ho 15 feeb mas muaj ntsis kab noj yog qhov yim feeb. 15 feeb nqis mas tsis ntshai, vim tias nws tseem tshuav xya feeb. Tas zog ib tug tawm ne, tus niag nta ntawd nta tias tus ntsho ua tsis tau me ntsis tus nta tias no tus dua ntawd kiag. Ntshe yuav tshaj na. Tsis khiav, tsis khiav no lauj. Nyuj mas tsis khiav, tsis khiav. Lub tsis khiav, tsis khiav no. Tshee loj tshaj los. Tus txhais kho tu ntsho ti. Ua tsis tau twb ua tias mas nws xav thiab. Twb tsis nrog, ob peb teg tsis txawv no mas ua cas nws twb tshaib nyuj mas mas Cia sib twb puas tau. Tsis zov, tsis ua cas. Sij nraus tau tus ua dab. Khau tshiab kab nws yav plaws, tsis ntshai me mam yuav dua. Saib yog tus twg nqa. Khau kev tas los ntog. Yooj yim los tab nej ib nyuag muab koj tus ntsej khov tias yooj yim. Tshuav los. Maj mam, maj mam, maj mam. Maj mam, nyam tib na. Ib tug mus ib tug no. Ib tug dhau ib cuam xwb. Lam tuaj deb ntsis. Koj qhov dim lawm. Yaim. Lab puas khaub niam khaub khwv muaj tau a. Tus ntag ntej tau tob xwb a. Tsis to tus ntag, tsis to li tus nrau Hmoob nrau a. Kub ne, lawv yeej yog nrau nplaum li os. Ib txhis nrau nplaum li mas. Tshaj 12 feeb yom. Muaj tias nkhaus nkuav no mas. Dub yog nws tau nws ob txwm kub ti thiab mas nws tsis paub nrau kub mas. Tsis chob kiag mas. Los tseem thiab mas. Tes no zog tas kev yaim tes mas ntshe khiav na. Yog pheej ua noj tus tsho tsis tau ntshai tsis choj los. Khiav xwb na. Tsis tau yam zog lawv tus txhob tib tus, ob tug pw leej lawv li mas tus liab ntso tau dua. Tus liab cuag qis dua. Nyob qis. Ua tam no muaj ntsis xoob. Tos kiag ntag lauj, vaj no mas tau. Daj pom kub no. Kub loj mas. Kub loj mas. Peb lawm. Me 15 nws lawv noj lawv nce saud tiag. 15 tsa tau tsa tiag. Koj tsis tau ib txhiab lawm. Kuv tuaj txog neb tas. Kuv ntsia tam lig, kuv xav xav koj lam ntev qhov thiaj ti mas. Tuaj lig zog. Lam ntev. Sib xav xwb tus dub saum thaij yuav ti nws tsis paub, vim tias tus txho kab tib no. Ob nyuj no heev tim heev. Ob tug no mas hais ob tug zov yam xwb. Ob nyuj no zov yam. Ua cas nrau tau qis tus txho. Tsheej dawb tau, dawb tau. Txhob txhos taub hau. Tsiab khau tsis coj no es tsis yooj yim. Coj khau. Qhov no ib nyuag ntsuag se ib npug tom qab sis txawm muaj nyiaj tawm na. Nyuj yuav qhia tsis qhia xob, cov nyuj ruam yuav qhia tsis qhia xob, tsa deb zog, qhia nws, nws qhia tso tas li na. Tam no tsis tshua laub zog ntau xwb. Laub na, pab mob, plaub feeb los, tsa qhov yuav los txog los, tsa qhov sib npaug zog no tus nqa. Coj peb tsis nyuaj siab pw. Tsis tau ntshai, tsis tau. Tsib mas nrau tas kiag feeb kiag los. Tseem ib sab leeb qhov hov peb du tas mas. Tsis paub khoob qis. Tus daj hawb kiag na. Tus daj hawb kiag. Tsa noj los. Tsa noj, tsa yeej. Tsa noj ib feeb tam kab xwb. Tsa yeej kiag tiag lauj. Tsa mas tau ntau. Hla no hla ntev ntsis tsis khib yus thiab. Tsa noj, ntev poob nyiaj tsis khib yus. Yus no peb tes no poob nyiaj khib yus os. Los txog txog ua mas kiag los. Maj mam ua. Ncaim tus twg mus no los.